Oras Pilipinas alas 9:01 nin pagkaaga. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. DCGB Plus Report! May flash report sa satuyang news break ang pag-iriba dyan sa luwas si Ans Galero. Ans, marhay na aga, location, what's happening? Go ahead. Yes, Marina Aga, City, Marina Aga sa mga parantabay. Live kita digdi sa Purok Size, kan Barangay Busay, Daraga Albay. Along the road lang initabi sa Bio dahilan sa may mga nakuang gadan. Ngunya na pagkaaga, digdi sa nasambitan ng lugar ang mga miyembro sa kapulisan. Aramon tangon yan, aninisan na informasyon sa Kapitan kan Barangay Busay, na si Kapitan Ramon Nidua, para maaraman taman kung paano yun nangyari and kung ano pa na mga dapat na maaraman kan publiko may kinaaraman ng ikap. Good morning. Sa ibong naninya si Sir Pio sa programa Tingog Kanagwaan. Hello, Kapitan. Marhay na aga, tabi. Hello, good morning. Yes, good morning, Kapitan. Si Pio Fernandez, tabi ini kan DCGB. Kap, ano po ang sitwasyon dyan, tabi? Go ahead po, madangog kami. Istorya ko po una so actual na pangyari. Actually ko nini kasubagi po na siguro more or less 12 to 1 nagapun sa kuya so PNP dalaga na kap ngaya informante tayo ka na igwang yang kidnapping incident diyan sa nangyari sa barangay mo kung pwede ka ngayang magbaba para mahiling taso CCTV footage. Ayun. Ngunyan po, since day po ako tatao mag-operate kan CCTV, nag-decide po kami na ito ipagpaaga na lang. Just this morning po, nagapod naman sa kuya, so PNP, nga kap, magdedikata, naku amin na, so kuhan mga kinidnap, garada na ngaya. Oo, ano yung pangya sa Purok 6, didi sa CNA building, sa may ukay-ukay. So, ngunyan po, investigaran na po ka na mga kwanso ko. Opo. Di ansiste tabi, Kapitan, kasubagong maagahon, mga bandang alas 12, nin matanga, and then pasiring sa alao na nin maagahon. Alao na, opo. Nag-upod sa imo so pulis na igwanin Pulis pinagsasabi. Madali ka ano tabi ano? Nag-upod so pulis na igwanin kidnapping incident diyan sa imong barangay sa Busay. Ano po? Correct po, sir. Correct. Opo. Pagkatapos kang uminapod sa imo sa pulis, ano po ang ginibubog, Kapitan Tabi? Go ahead po. Nagbaba po ako sa Samuyang Barangay Hall. According sa pulis, ayaon po sinda sa Samuyang Barangay Hall. Ay, opo. And then, pagkatapos sa barangay hall, saan po ka mo nagdiretso? Duman lang po nag-akuan. Dahil may man po na-operate so CCTV kasi may akuan po ito. Dahil man po ako sa tao mag-operate ng CCTV. Sabi nag-request ako. Niya ako, ipagpaaga na lang po. Ay, opo. Now, ngunyan na pagkaaga, ano po ang nangyari? Madangog tabi kami. Okay, ngayon pagkaaga po, nagapunta sa kuya naman so PNP Daraga, ngayon ka, magbaba ka dili sa kuyan, dili sa Purok 6, di for Petron, kanako amin na ngayon so mga bangkay kan kinidnap. Ayun, bangkay kan na aligadong pinagkidnap. Opo. Opo. Ngunyan, iyaong ka po sa lugar tabi, ngunyan, Kapitan? Ano po ako sa scene? Opo. Anong eksaktong lugar po sinakuhaan kan mga bangkay tabi? Ang pinaka-eksaktong lugar po is around, akong alam po nindo ang Petron, bago umabot po sa Petron, pasiring sa Kamalig, 50 meters away po. Yan, 50 metros bago umabot sa Petron, kung pasiring sa Kamalig, yaon so mga gadan. Ano po ang pirang gadan po ang nakuha dyan? Tulo po sinda. Ngaranan ko na ayun po sa kuya sa mga pangalan. Sige tabi, may pribilehiyo ka. Sige po. Pinag-receive na sa kuya kan PNP. Ang primero po si Helen Garay Advencolas. Sandali pa no, Helen Garay Advencolas. Taga sa tabi iyan. Dunsol. Dunsol. Opo. O Helen Garay
E. Advincula Dunsol. Oo, so ikadua po. Pangduwa, Karen Aberilla E. De La Rosa. Karen Averilia E. E. De La Rosa. De La Rosa. Taga saan ini? Parehas man po, Donsol. Dunsol. Okay. Ikatulo, Xavier Mirasol E. Alem. Javier Mirasol Mirasol E. Alem. E. Alim. Taga saan po? Tapos po ini yung taga Donsol sa Turon. Okay, sige. Ang tulo po ini, sir, tapos po kandidato para municipal official sa Donsol. Nako, gabos kandidato sa pagka-opisyal munisipyo sa Sorsogon, Donsol. Opo. Ang saro po si Helen Advincula, kandidato para vice mayor. Nako. Oo. At aning duwa po, kandidato para kagawad. Para kagawad. Okay. Sain na ko ang espesipikamenteng lugar sa gilid tinampo, sa kwarto, sain po? Sa kwarto po, sa ukay-ukay, kasabay po ng mga ukay-ukay. Nako, sa laog kan ukay-ukayan. Opo. Anong pangaran kan ukay-ukayan tabi, Kapitan? Basta nasa CNA building. CNA building. Okay. Building. Opo. Kan nagpasiring ka mo dyan, ano po ang nahiling mo duman sa mga lawas kan biktima tabi? May dugo or what? Paki-describe. Actually, sir, di pa man di man kami nakalaog ta nakakuro na nakan ko yan. Kan soko. So, bawal po kayo may maglaog duman. So, di ko po na nahiling actualmente so mga gadan. Day pa ni nahiling na, day mo pa physicalmente nahiling sumagadan, solamente aron pa sa nakay ng impormasyon nakaabot sa imo kap. Opo. Pulis lang sa nagataw sa kuya yan, kayang informasyon. Ay, opo, tabi, ano. So, paano daw iyan na, inda ko sa natabi ka po, nigwa ka naman ng naabot anak kong pang impormasyon, kung paano iyan dyan, natatana sa laog kang ukay-ukayan, and, arog ka na dis oras, so, sabing kidnapping, Arog po, after information po nung nakaligtas, supposedly apat sinda na kinidnap. Oo. Hello? Sige, go ahead po, nagdadagog ka. Opo. Ang pangapat po kayo ni si Mrs. Amor. Oo. Nakakampo ini, nakadulag. Nakalog, sa ililaw na po siya sa ukay-ukayan. Nakadulag po siya, may kataid po ining harong, nakalaog po sa kumpuan kan harong, nagpatagad ng tabang. Oo. Ililaog sinang apat duman sa ukay-ukayan, nakadulag ining si Mrs. Amor. Opo, nakalaog duman sa katapat na kuan, kataid lang mismo na harong, nakaagad kitabang. Duman na nakagad ako dir, and sa madaling sabi, nakagad ning ako dir pa sa otoridad. Duman po sa kuan, sa tagsarili kan harong. Ay, yun. So, Tapos, so tagsarili kan harong, nagapod naman ako dir. Oho, sige. Mga kataid. Oho. Actually, ang ako hindi kimisis Lanin Amor, bigla na ako pakutasinda, kaya lang may resistance na duman sa mga residente. Oo. Ano da sa indaw ini harali na grupong ini buda sa insinda kinidnap. Ako din po kay Mrs. Lanin Amor, ang halik po sila sa Donsol, i-invite sila na sabi, gigibuhon ng mga coordinator ni BBM. Mhm. Kaya nag-proceed sila sa dati bagang Mayon Imperial Hotel. Duman ng Mahaw. And then, di man po nagabot na sukuan to mga pidi-expect na general na magkakauron. Kaya, ilinos na sila, nag-convoy, pasiring po digdi sa samuyang lugar. Naku, iyo sana ito so ginamit na sa rahutan na rason. Ngaya, gibuhon ka mong arog ka ni coordinator or leader. Opo. Uy, tapos namahaw sa Mayon Imperial. So dati po, anong pangarang kaibalang pangarang niya kaan? Mayon Imperial Hotel? Mayon Imperial. Oo. So dati. Iyo tabi. Pagkatapos nag-convoy, iyo na yan so nangyari.
Yun po siya nangyari. Ay. Saro sindag papaluwa sa kuan, pick up, and then pigdadara digdi sa ukay-ukayan. Ay, nako. Si Sayda Atabi itong nag-pick up sa inda kung namidbidan in Tabi Cup, over. Actually, according sa mga pulis, kasi bago nila nadakot na, pigpusa ka na pigpus. O, naputol Tabi. Ans, naputol si Kapitan Kap, Tabi na naputol ano. Tagarin, may nadakop ng kuan na, may nadakop na suspetsado. Nako, napusasa na daangani. May pigigibusan ng sarahutan na coordinator na, leader ni BBM, ano? O sige, Ans, go ahead, Ans. Hello? Kapitan, go ahead, Tabi, naputol Tabi kita. Ano po? Kasi bago po, while na yung gabo sa mga PNP, may pinaluwasin dahil na sakay sa sarong kotse, na accordingly po, ito po si Bicoy Advincula, Nako. ang suspect. Nako, si Bicoy Advincula. Opo. Ito sinakay kan mga pulis sa kotse. Opo. Ganyan po, actually, ipigpresenta si Ato si Bicoy Advincula doon sa mga nakahiling sa mga testigos. Positive, very positive sinda na ito po, siya po talaga ang nag-kidnap, siya po ang naguguyod doon sa nakadulag na si Mrs. Laline Amor. O yan ang aligasyon, Tabi, Kapitan. Very positive na itinuro po kan mga witnesses. O kaya pinusasa na kang pulis. Opo. Oy, nako. Sige. Ay, may Bicoy at Bingkola baga nagbuto ka ng mga nakaagi. So, pamuso baga sa mga kaso ka itong Sa mga expose. Opo. Siya po talaga. O nahiling mo na agad na pinagpusasan ka mga pulis, Kapitan Tabi? Opo. Actually, nasa hampangan tapos sinakay na sa mobile, dinala po sa kwan. Siguro dyan sa PNP kwan station. Ano ito, sampangan mo, itinuro kan mga witnesses, Tabi, Kapitan? Opo. Mismo. Ako, sus Mario Joseph. O di sige, Tabi, Kapitan. Salamat din Maray sa informasyon, Tabi, ha? Salamat din Maray, Tabi. Opo, sir. Thank you din po. And God bless. God bless. Ingat, Tabi. Okay, Ans. Salamat, Kapitan. So, nako. So, Kapitan na Ramon akan barangay Busay. Tapos kita na kikik na sa information kit. Talagang may protection naman sa battery report man ay pinalabas Luwens kasi bagong pagkaaga. And pag kita magtitabi, Sir Pio, sa mismong pinangyarihang lugar, nagpasiling na kami sa mobile unit sa PNP headquarters dyan sa Laga. Matinding impormasyon yan, Tabi, Ans. Ano exclusive by the Kapitan? Sus Mario Joseph, na sampang mismo ni Kapitan, pinag-pinpoint itong si Bicoy. Yes, tapos ito na nga ni Pio, beginning po sa blatter report kasi bago, initial blatter report sa PNP headquarters. Ang nakabuktak naman Sir Pio sa report, mismong si Peter at Bingkola, o yung si Bicoy, ang nag-report na may nahiling sa aligtiin. Natulong gada na lawas na sa pinagarihan. Yan. So that's the twist of the story. Nagpa-blatter si Bicoy, andin nakop si Bicoy ta may witness na nagturo na yun ngayon so naguguyod pala og duman sa okay kan mga biktimang iyan, aligado. Yes, garo kani Kasubago may nakasakay sa patrol ka na PNP. Pero siya itong nakasakay duman sa piyo, nakaputi siya hindi baga si Bicoy, semi-calvo lang ang sa iyang buhok. Yaon na sa duman sa headquarters kan PNP, pero ini mga miyembros kan kapulisan kan SOCO and the Regional Crime Laboratory Office kan PNP yang paligi sa ining tigtataram ni Kapitan Ramon na ukay-ukayan. Any initial informasyon na nakaabot sa imo, ano ang ikinagadan kan tulo, may tama nin bala, saksak, badol or what? As of now, so Pio, napakitan na ko po ang informasyon as of mga oras na kung ano ang nahiling kung ano nagadan, pero sa mga investigador di na siya loob and posible to maaraman ka kung ano talaga sa ikinagadan pining tulo ng mga darakulang personalidad sa Johnson Sopo. Sige, Tabi, Ans, tutukan Tabi, difícil yan kung sa mga aligasyon na ito, sa mga aligasyon na itong ipigbuyagyag ni Kapitan, ano nga si Kapitan?
Ramon Nidua. O si Mon na ni Dua, iyo man sana so nakaabot sa iya man na informasyon man, ano? Oo. Okay, sige sa mga, nako, matinding mga aligasyones. Sige, tabi. So yan si Pio, inisal tang informasyon digdi sa Barangay Busay, Candaraga Albay, tuloan na ko ang gadan sa roan nakadulag o nakaligtas sa nasambitan ng pangyayari. Hay na so nakaligtas si Mrs. Amor ito, ano? Miss Lalaine Amor, ayaon duman na tabi siya Pio, kauron pa kan mga otoridad, so hindi pa kita pwedeng kumbaga masiuron sa iya, tapig imbestigaran pa. Yaon sa area, kahurong kan mga investigadores. Yes, tabi siya Pio, lang digdi sa may gilid ni Kapitan. O yan na, ukay-ukayan na yan bago man nag-abot man sa Petron, right side yan, kapasirin ka sa Kamalig. Yes, so tama-tama ka nandyan si Pio. Okay, sige, igwagani dyan in mga hilera manin. So, mga litsunan ning manok, buda karne, baga, so, pintahan ng karne bago mag-abot yan Pero inutan sa na hindi talaga kang may kag sa palaw pagkasakag sa Pio. Tapos hindi mga tindahan. Yes, okay, copy. Then tabi si Pio, inisal na informasyon, mabalik kita pag may update na digdi sa tuyang kinamumugtakan. Kaya ba si Boy, on the spot report, Ans Galero sa naman. DZGB Plus Report! Sige po, no, yan ang flash report na ipinagpaabot. DZGB on assignment! Tawan niya to ning rundown, may tulong biktima, gadan ako sa sarong ukay-ukayan dyan sa may Busay Daraga, gilid sa nakantinampo yan, nagkakapirang metro sa Larnisa, sarong gasoline station. Ang mga biktima, basado sa pahayag na Kapitan Monidua na midbidan, si Helen Garay, Garay ba yun, ano? Villanueva, Karen Avirilla, and then igwa ka dyan na surat matabian, so kanya ta makaskaso pakasurat ko pulos ini mga taga Sorsogon, ano? Yan, mga taga Sorsogon ini. Okay, yan po si Kapitan po ang abot ka ng informasyon, si Helen Garay y Advincula, kandidata para vice alcalde Donsol Sorsogon. Karen Avirilla de la Rosa, kandidata para konsihal. And then, iningkaro, Samuel Mirasol I. Alem, kandidato man pagka-councilor. And sarong nakadulag na sarong Amor. Amor. Basado sa pahayag ni Kapitan Nidua, kana Busay, ang mga personang ini, sabi inimbitaran, alegado, tanganing maging leader nin sarong kandidato, political, nagmahaw sa sarong lugar digdi sa Legazpi, and nag-transpire, yun na ito, nag-convoy, and ipipalaog da aduman sa ukay-ukayan na ito dyan sa may Busay Candaraga. Then iyon na nga na ito, so pahayag ni Kapitan Nidua, pigaapudan siya kang pulis, magabandang alao na din maagahon, 12 midnight to 1 a.m. kasubago na may incident ning kidnapping, nagpasiring siya duman sa barangay hall, tayaon sa pulis, dahil man na-operate so CCTV, pagkaaga yun na po yan, so nag-transpire, nahiling nila dyan, tulong mga gadan sa laukan ukay-ukayan, mga biktima na pangaranan na ni Kapitan Nidua. May sarong nakadulag, ito, so naghagad ding akudir, sagkod na makakuanin tabang na sa pulis. Si Bicoy na Advincula, iyo so nagpaabot nin blatter sa headquarters kan PNP. Then si Bicoy, iyo so pinick up. Sa succeeding hours, iyo so itinuro, basado sa pahayag ni Kapitan Nidua, aligado, iyo so itinuro na iyo so naguguyod, palaog duman sa mga biktima, duman sa ukay-ukaya. Na kaya ito, pinusasan si Bicoy na Advincula, Peter Bicoy Advincula, and yaong pinag-iimbestigaran kan mga otoridad sa Daraga. DZGB on assignment! Yan po tabi Ang rundown, initial na informasyon, aligasyon, nailaog niya to sa satuyang bareta na alas 9 nin pagkaaga. Ano yan, follow up kay Loen. Sige, Loen, standby na muna Tayan po ang mga bareta, and syempre, initial na informasyon sa Tingog kan Banwaan. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide.
Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million! 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified packs. Register through SMS or Facebook Messenger at isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural na papawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ng virus. Alaga daita na re-reparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin na o lakita na kitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ng kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, Hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, DPWH Regional Office 5. asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural na papawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na.
Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Wish ko, regalo mo 2021 sa Radyo DZGB. Sa Giraray, sabay-sabay nyato na ipamati sa mga kaakian na kapos sa pagkabuhay ang tunay na espiritu kan Pasko sa paagi nin pagsimbag sa gusto nindang regalo. Maski may pandemya, tauan nyato Giraray nin kaugmahan ang mga aki na masunod ang sa indang mga kahagadan sa paagi kan Wish Ko, regalo mo sa kantidad na 300 pesos. Ang sa tuyang mga beneficiaries, nag-eedad nin 5 hasta 7 anyos, residente kan Legazpi asin munisipyo kan Daraga. Ang mga aki na gusto nin regalo, pwedeng ipadaraan sa indong kahagadan sa paagi nin pagsurat sa papel kan sa indong pangaran, address, edad, date of birth, mobile number, asin regalong gustong maresibing ngunya na Pasko, asin ipahatod sa DCGB. Pwede man na mag-text sa cellphone number na 0997-133-9595 o kaya sa 0970-116-8558. Asin pwede man na i-comment sa DCGB News Online Facebook page ang kompletong detalye. 200 nguna na mga akian sa muyang aakomodaron sa paagi nin first come, first serve basis. Ang mga regalo, ihahatod kan DZGB sa harong kan mga aki poon Disyembre 13 hanggang Disyembre 22, 2021. Siring man sa mga interesado na mag-sponsor, mag-apodo mag-text sa 0997-133-9595 asin 0970-116-8558. Kaya ngunya na Pasko, share your blessing sa mga aki na nangangaipo. Wish ko, regalo mo 2021. Merry Christmas po sa Indogabos. Hale sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Sa oros ay dako na siya na naginibo, ipapadagos mga marhay niya na obheto. Kay Kapjay Pili, kabus may marhay na futuro. Kay Kapjay Pili, maugma mga Legazpeño. Syudad ka Legazpi, si Kapjay Pili handang magsilbi. Kapjay Pili, dedikado servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabos Kapjay Pili, para sa Legazpeños kay J. Pili. Serbisyo na matanos, Kapjay Pili handang magsilbi. Kapjay Pili handang magsilbi. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang.
Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss sa kadahilan ng nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Syudad Legazpi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Syudad Legazpi. Ang sarap ng pagkain ko ngayon! Gulay sa lugaw! At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin. Iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna, tapos dudurugin. At ihahalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? Fresca Corn Tuna. Ang 150 grams, $17.05 lang SRP. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, buksan ang magic ng Pasko with Coke. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday, great taste white. Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. 9:36 oras Pilipinas. Nako, na-inbulto na naman si Bikoy sa sarong matinding kaso na naman yan ha. Ano ba to? Election-related incident na naman? Crime? Tulugadan para rehong kandidato
An dua pagka konsihal sa Dunsol, Sorsogon, ansaro pagka bisi alkalde kan kaparehong lugar. Nako ang gadan uyan dyan sa may busay kan daraga sa sarong ukay-ukayan dyan sa gilid sa nakantinampo sa laog kan ukay-ukayan ano. Pinick up si Bikoy na advincula. Tayon pinagturo basado sa aligasyon pahayag na ipinagpaluwas ni Kapitan ni Dua kan busay na yon itinuro kan mga witnesses na iyudaan palaog naguyo dumang palaog aligado sa mga biktima sa laog kan pinangyarihan kan insidente. Nako, uto na si Bikoy na naman. Pinag-imbestigaran kan pulisya. So bagong agay na mga follow-up and di naman mismo niyan sa site. And yan ang mga preskong informasyon na dangog nindo mismo. Digdi po sa Tingogan, Banwaan. Bungkaras pa kan mga istorya si Luens na sa linya. Luens, go, go, go. Salamat abi Sir Pio, maray na aga asin na maray na aga sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta ikinaugma ni National Statistician Undersecretary Dennis Mapa ang pagkakaigwanin panibagong building kan Philippine Statistics Authority Region 5. Ini ani pinagunambita ni Mapa sa on assignment kan na DCGB News na ini mapapagayon asin mapapakusog palalo ang serbisyo kan sa indang opisina sa publiko. Mientras tanto ka Subago, bininditahan na ini, pagkatapos kan Santa Misa, asin sa mga oras na ini nakatalaan naman na magkaigwan in turnover ang DPWH Region 5 sa paagi ni Regional Director Engineer Eduardo Duarte sa opisina, may kinaraman digdi, kabtang kampahayag ni Mapa. While din naman na ma-construct ang building at makalipat. This is of course a good opportunity for PSA, the regional office and the provincial office of Albay, because we have already a very good offices, and this would be resources to be able to serve the public, our stakeholders. Kasi we have the civil registration convenient for everyone, and if you notice, meron tayong PhilSys fixed registration center din because of course we are rolling out the national ID, and having a fixed registration center in this area would really help para mapuntahan ng ating mga kababayan pag may mga concerns sila na related sa national ID later. So we are really thankful, and this is the PSA will return yung resources na binigay ng government to our services national. Yan trastan tatabi Sir Pio, pinag-inguwan man digdi na Regional Director Perdis, kara Engineer Singh Perdis na daimaulang ang transaksyon sa pagtaon ng serbisyo sa mga manlain-lain na pinag-avail digdi ka na mga manlain-lain na klientes, maski na nga ni igwa digdi ni dakulang programa ang sa indang opisina nanyaon na digdi sa Regional Government Center site sa Rawis, Legazpi City. Mahiwas na margad na hiling ko ang kan nakaaging mga semana, mahiwas na igwa na nin supisyenteng espasyo na sa mga kliyentes na nagahalat, magakukuha ng dokumentos. Roger to that safe, Sir Pio. may pandong gabos. May pandong gabos. Tapos sa mga waiting area na pinag-i-screen pa ka na mga security guard, igwaman digdinin na mga tentabi Sir Pio. Tapos pagkatapos ka ini, kung nag-obserbar sa minimum health protocols, may face mask, may face shield, pwede nang maglaog tanganin ng mag-avail ka na mga manlain-lain na serbisyo. Sisay nga nito, so may video clip katabi? Undersecretary Dennis Mapa over tabi. O si Yusek Dennis Mapa, iyon West PD Honor, ano? Roger to the tabi Sir Pio. Oho, sige. Roger, so yan tabi Sir Pio, on assignment na mission ka na DCGB News, digdi sa PSA Region 5. Ako po si Luens Burse Barsana. Salamat Luens. Sa istorya dyan sa Regional Center sa Rawis, Hampangkan, UST Legazpi. Iyaw na po ang Philippine Statistics Authority Region 5, ha? Diyan na kamutabi mag-diretso, so igwanin mga transaksyones, birth certificate, gabos. Ano po sa
Philippine Statistics Authority. Ito po ha. Yan pigkatalig dita so ining so kandidato baga sa pagka vice mayor, ang middle initial is Advincula man ano, di ba? Advincula. CB ko Advincula man. Oh, yan ta kasi bagong aga pa no, so sa tuyang mga barkada diyan sa sirkulo ano, di informaciones, yun na nabibilog na pa di so istorya kasi bago pigaapon sa tuya agang aga. Sagko na yan na pinakonfirmar ta na ki Ans, yun. Oh, so nangyari. Tabi ha. Tabi gigibuhon da ang leader kan sarong kandidato nasyonal pagka presidente. Ining mga personas na yun na nga niyan nagkadireskwado. Kaherak man. Tapos ano ba? Daraga PNP and Provincial Command, Regional Command. I'm sure this will sabi na nga ni hit again itong sa mga darakulang kaso. Level ng darakulang kaso. High profile case ini. It being the fact na si Bicoy Bag na involved na naman, Joseph. Sa kontrobersiya. Yan. And ano daw, yaon pa duman si Ansa no, maaraman ta kung ano so ikinagadan kan mga biktima. May pinadilba, sinaksak, pinungot, or what? Yan, pinag-imbestigaran pa. Haloy pa po yan ang pag-process kan crime incident, crime na scene, ano tabi. Yan. Sige, may mga follow-up si Ands. Aramon tamo na ano, dyan sa iyang location. CGB on assignment. Okay, sige. Ans, primero tabi, Ans, paki-repeater ka so ukay-ukayan ta medyo malabo. So ngaran kan ukay-ukayan, Ans, go ahead. Sabi yung maray na aga graray, maray na aga sa mga parantabay. Wala man ining pangaran na okay na ini. Pero yan ini sa C&E building. Ay, sa C&E building, Charlie and Echo building. Yes. Right side, proceeding Kamalig before Petron Gasoline Station. Sige, go ahead sa follow-up. Sa kunya Sir Pio, padagos pa na aksyon kan mga otoridad ay pabasta-basta nakakaluwas o nailuluwas kan mga otoridad an bangkay kan tulong biktima mga politiko gikan sa Don Sol Sorsogon. Pero inisalmente na pag-araman na pinaputukan an mga biktima ini naging rason ko na tulos na nagkagaradan. Initial na information and this needs further verification pa boda authentication, pinaputukan. Yes, iyon initial grarin na nakwata kay Kapitan Ramon Idua. Oho, mga tama sa termino mo, ano, mga politiko. Yes. Dahil talang masabutan kung antulong ini, puro in convent, ano, nalingawan tang ihapot duman, ano. Aramon da yan, Sir Pio, sa kunyan, medyo nagiging busy na mga persona digdi sa lugar na ini. Si Kapitan, yagduman giraray sa investigador kan PNP sa Daraga Municipal Prison, digdi mismo sa sa lugar na pinangyarihan. And ito bagang so biktima na nakasabay sa, nakaligtas si Madam Nanlaline Amor, yaon naman sa kustodya kan mga otoridad, padagos so investigasyon. Yan, oho. Managaday ta na verifikar ko ni mga incumbent ano tabi, Ans, basta sutara mo ni Kapitan, puros kandidato. Puros kandidato. Ang ano nga nidig sa Pito, may sarong for vice mayor. Oho, o day ta masabutan kung puros nga ni kandidato pasana or arindigdian mga incumbent o mga baguhan tabi, Ans, ano. Sir. Sige. So, iyan ba, Sir Pio, sige raray na informasyon ta, update, digdi, halata ang mga otoridad ongoing an investigation sa loob, naghahanap kan mga ebidensya and mga witnesses pa and CCTV footages na na makompleto, masugpon-sugpon ang detalles kining karumal-dumal, kumbaga, na krimen digdi sa barangay Busay, Daraga Albay. Roger, sige. Sige raray with boy, Ans Galero, TCGP. Salamat, Ans. DC sa istorya. on assignment. Ayan, ano, tabi. So, yung managada, kung kita, dangko kung mga incumbent, re-electionistas, or what, ano. Tabi, basta ini mga kandidatos. Iyo so unabi ni Kapitan ni Dua, kan Barangay Busay. Sabi, and this needs further verification pa, sabi, pinaputukan
ining mga biktima. Maaraman ta yan ta pag nagpaluwas na po ning opisyal na findings an otoridad isiyan ta ang cause of death kan mga personas na ini. Ano, sus, Mario Josep, matindi. Tulo, kandidato. Karo pagkabi si alkalde, duwang kagawad. Gadan, sabi, pinag-abduct, pinag-kidnap, aligado. Diyan ako sa sarong ukay-ukayan, C&E Building, Busay, Daraga. Maray na aga kay dating City Councilor si Loy Chan. Si Loy pinagtitraining mo sa aki niya padingnal na si Junjan nagkandidato pag councilor. Junja. One more Chan. Good morning tabi dyan sa ida. Kagawad si Loy Chan. Nako, mga paraan tabay tani si kagawad na si Loy Chan. Good morning tabi sir ha. Kay Junjan Chan maray na aga man. Chikitan, chikititan, tandang, ketumbang, bang, ketumbang, ketepe, tepe, tampang, bang, ketumbang, kepin. Chikitan, chikititan, tandang, ketumbang, bang, ketumbang, ketepe, tepe, tampang, bang, ketumbang, kepin. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Sige tabi ano, taod-taod ang iba pa, may mga hanap buhay si Padingnal. Sige, ibuelo mo yan, ipasok mo lang ng ipasok. Go ahead. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang beer na beer. Sa beer na beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig at afford na beer na beer. Beer na beer, tunay at tapat. Beer na beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Helps you champ start your day, Milo every day. Ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Joey
Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapa-easy ka ng Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na magkakaigwan in district elections para sa Junta Direktiba kan ALECO. Ang kwalipikadong makaboto, iyo itong miyembro kan ALECO asin konsumidor kan APEC na natakudan kan serbisyo kan kuryente hanggang sa petsang nabanggit sa cut-off o qualified holders. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro o konsumidor para sa mga miyembro konsumidor na may nagkapirang nakarehistrong accounts o metro sarong beses na siya makakaboto asin dumansa na sa lugar na enot o original na nakaparehistro sa ALECO APEC sa aldaw ng eleksyon. Magdara ng anuman na government valid ID with picture, APEC statement of account o resibo kan pagbayad sa kuryente asin iba pang dokumento na nagpapatutuo kan sa indong persona para maibitaran ang karipisilan sa pagboto. Ang borotohan mapoon sa oras na alas 8 ng aga sa kod alas 3 ng hapon. Ang nagpapaisi ang manihamiento kan ALECO. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang corn tuna na abot kayang-kaya! Corn tuna! Fresca corn tuna, abot kayang-kaya. Fresca! Corn sa 150 grams, sulit ang sarap! Fresca corn tuna, abot kayang-kaya. Fresca! 17.05 lang SRP! Mas abot kayang-kaya kesa ibang corn tuna! Corn tuna! Fresca corn tuna. Ang 150 grams, 17.05 lang SRP. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Carlo Lirio, taga Bitanong Legazpi City. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Party List asin kay Congressman Saldico. Pati man po kay Congressman Pido Garbin Jr. sa sainda pong magayono na programang Government Internship Program. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Take Sangobion Iron Plus every day.
day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ang mga bakuna laban sa mga vaccine-preventable diseases, deserve mo yan! Kaya ang mga bakunang ipinamimigay namin ay subok na, ligtas, epektibo, at libre para sa lahat. Siguruhing todo ang proteksyon ng iyong pamilya at komunidad. Pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Importante na matibay ang resistensya ng ating mga anak. Pero alam niyo ba ang pundasyon ng matibay na resistensya? Ang matibay na katawan. Kaya ang bagong Bear Brand Fortified, may doble tibay. Tibay ng resistensya at tibay ng katawan nutrients. 100% vitamin C na, may dagdag 100% vitamin D pa. Kaya laging tandaan, matibay ang resistensya kapag matibay ang katawan. Yan ang doble tibay mula sa bagong Bear Brand Fortified. Doble Tibay refers to Tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, zinc, and Tibay katawan nutrients with 100% vitamin D, calcium, protein with 3 balanced meals and exercise. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha?
ACES, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region. PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte. PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City. At PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Posibleng maging otorisado na para sa commercial use ang COVID-19 vaccines sa ultimong kabtang kan 2022. Sigun kay National Task Force o NTF Special Advisor Dr. Ted Herbosa, nakaipuhan makompleto kan mga bakunang ini ang Phase 3 trials bago ma-issuehan in Certificate of Product Registration. Kaya sagud bako kompleto ini, dai aakuon kan Food and Drug Administration o FDA ang CPRW ninda. Posibleng ang Pfizer vaccine ang mainot na makakompleto kan Phase 3 trials sa Hulyo 2022. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kimanok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa arong. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang
ang dapat. Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic. Magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Ang ibig sabihin ng hepatitis ay pamamaga ng atay. Isa sa bawat 10 Pilipino ay mayroong viral hepatitis. Isa ka na ba doon? Kaya alamin kung ikaw ay mayroon nito. Mahalagang magpa-screen at magpabakuna laban sa viral hepatitis. Tandaan, kapag may malusog na atay, siguradong sasaya ang buhay. Ugaliing magpakonsulta sa doktor para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CHT. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian. Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix. Sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa. Dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Idaduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vita Zinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vita Zinc na sa oral daw. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Wish ko, regalo mo 2021 sa Radyo DZGB.
Sa giraray, sabay-sabay nyato na ipamati sa mga kaakian na kapos sa pagkabuhay. Ang tunay na espiritu kan Pasko sa paagi din pagsimbag sa gusto nindang regalo. Maski may pandemya, tawan nyato giraray nin kaugmahan ang mga aki na masunod ang sa indang mga kahagadan sa paagi kan Wish Ko regalo mo sa kantidad na 300 pesos. Ang sa tuyang mga beneficiaries, nag-eedad nin 5 hasta 7 anyos, residente kan Legazpi asin munisipyo kan Daraga. Ang mga aki na gusto nin regalo, pwedeng ipadaraan sa indong kahagadan sa paagi din pagsurat sa papel kan sa indong pangaran, address, edad, date of birth, mobile number, asin regalong gustong maresibing ngunya na Pasko, asin ipahatod sa DCGB. Pwede man na mag-text sa cellphone number na 0997-133-9595 o kaya sa 0970-116-8558. Asin pwede man na i-comment sa DCGB News Online Facebook page ang kompletong detalye. 200 nguna na mga akian sa muyang aakomodaron sa paagi ng first come, first serve basis. Ang mga regalo, ihahatod kan DZGB sa harong kan mga aki poon Disyembre 13 hanggang Disyembre 22, 2021. Siring man sa mga interesado na mag-sponsor, mag-apodo mag-text sa 0997-133-9595 asin 0970-116-8558. Kaya ngunya na Pasko, share your blessing sa mga aki na nangangaipo. Wish ko, regalo mo 2021. Merry Christmas po sa Indogabos. Hale sa DZGB. Always number one. Always at your service. Pio Fernandez. Tingog Kandaluan. Pio Fernandez. Thank you so much, Padingnal. The happy birthday palantabi. Happy birthday kay Madam Evelyn Broqueza. Yan. Tugang ininitheng na Broqueza. Happy birthday tabi sa imo, Madam Evelyn Broqueza. Sabi ni Teng, sa imong tugang. Yaon dyan sa Rateng sa Albay Astrodome, nagbabarakuna sa mga 12 years old pa itaas. Palantabi, so mga nag-arantabay, kung mapabakuna kan mga aki nindo, dapat ang kaibanan is magurang or itong so immediate relative tugang na responsable na tiyo na basta immediate relative bako sa kunsi sa ipaman tugang pwede yan tiyo tiyaon basta ba igwaning dokumentos lalo na kung mga magurang kaipuhan ibanhan an aki na pababakunahan diyan sa Albay Astrodome tabi yan sige happy birthday kay Teng na happy birthday kay Madam Evelyn Broqueza sabi ni Teng na Broqueza yan and good morning kay dating kagawad Seloy Chan buda kay Junjan Chan maray na aga tabi sa imo. Si Buboy palan. Buboy, dahil na ko nakababa Buboy, yaong kapalan sa vehikulo kasubago. Ikang piloto na ra Junjan Chan. Naglilibot naman ini si Junjan Chan. May kamautan man na ipadagos man. So, naipundar man baga ni dating kagawad Seloy Chan. Yan, sabi na nga ni baga, one more Chan. Sige, good luck tabi, Junjan, And kumusta kay dating kagawad Siloy Chan? Para dangog tayo ng dayupot pa di. Si dating kagawad Siloy. Kagawad Siloy, salamat din maray sa pagiging dayupot na amigo kan DCGB. Yan sa Tribal Village, your brother house, Tribal Village. Good morning man tabi sa kay Buboy. At yan sa ABC, maray na aga tabi. Albay Bicycle Center. Yan sa Gabos na mga tropa si Junjan sige libot-libot man minakortesiya sa barangay siyempre kaipuhan yan makortesiya ka sa mga sesyon kan barangay sabi nga ni baga igwa lamang ngayanin 2, 3 o 4 sa pamilyang magkuan man okay na yan sabi ni Junjan 3, 4 na yan sa pamilya na isabay man lamang. Aga, aram ito, si Siloy baga, is a kind of a politician padingnal na he goes out of the box.
ang pakabagyo, may nahiling ka mong kagawan na iyon nag-chinso, nagpapala, nag-alsakan mga kwan. Si Luy is the name. Yaon yan din sa kwan mismo. Sa ano ini, sa kalye. Ining, yan bagan dyan sa may Happy Lane, Padingnal. Ang mga tanom na yan dyan. Mini forest within a city. Yan na dyan sa may Happy Lane sa Tinago. Tinago, Kapantawan area. Yan na mga indas, mga burak yan sa alternate Budatahaw Road. Sa Pagirilid. Tuloy baga so nagkuangkaan. Kung nag-develop kan, yan na Linyon Hill. Puminutok ang Linyon Hill as tourist attraction because of pagiging agresibo ni Siloy ka ito. Kaya yun na yan. Mamaot na ipagpadaragos mo yan sa pagkatao naman ni Junjan Chan. Sabi na nga, idagos iya. Nagkahiriling man at giniribuhan. Ano tabi? Sige. Bueno, di 18 kaya 16 minutos na tapwas ang alas 10. Tingog kan banwaan po kita. Andali. Nagpandig di. Good AM po. Bako pa bang igwa na ninlo na pwede na magbakal nin gasul? Maski iba ang brand na dala mong tangke. Duman mo ipakargan sa imong pigbabakalan tabi. Maray na agad yan sa Kamalig, Pinangat. Maray na agad tabi. Yan, mga paradangog niya to dyan. Happy birthday palantabi kay Jose Leandro Lanuzo kan Aeroville Subdivision, Cruzada, Legazpi City. Ngunyan po kay Jose Leandro Lanuzo, Aeroville Subdivision, Cruzada, Legazpi City. Birthday tabi niya. Ngunyan, happy birthday. And kay Jolo Biton sa Aga, November 13, yan po sa 5th Street, kan Our Ladies Village, Bitano, Legazpi City. Yan. Birthday nyo niyan ni Jose Leandro Lanuzo, kan Aeroville Subdivision, Cruzada, Legazpi City. And sa Aga naman, advance happy birthday man kay Jolo Biton. Yan sa 5th Street, Our Ladies Village, Bitano. Sabi ni Madam Merly Caceres. Yan, tabi Di, bueno, diretso na tabi kita. Uy, palang tabi na lingawang ko. First, dingo niyan kasatuya manabarkada. The man himself. Yan. Don Kaloy Loria. Yan. Happy birthday tabi isa mo. Sir Kaloy. Kan Macapa Corporation. Chairman. Kunmuan. Don Kaloy Loria. Chairman. Kan Macapa Corporation, Macapa Land, tabi yan. Happy birthday, Don Kaloy, hali sa sakuya, personalmente, kay Pio Fernandez. And syempre, sa bilog na staff, hierarchy po, kan PBN Broadcasting Network Incorporated. Nagbe-birthday po ngunyan si Don Kaloy Loria. Yan. Kumusta ka mo dyan sa Macapa Corporation, sa Macapa Land? And kumusta man si Tio Henry, buda si Tit na Guerrero. Aray na agad tabi sa indong do. Buda kay Sir Edsel na Guerrero. Sige, duro-diretso kita kan informasyon dyan sa luwas. Dumang kita sa tercer distrito, 19 na nga ni, o kaya 20 minutos na lapwas ang alas 10. Kumpareng Jim Marhay na Aldaw, please go ahead na. Sandali, kinokonektar. Ito, yan. Okay na ba? Okay, Pading Jim, hello. Dali Jim, at inaayos ni na Arben, buda na Richard, yung connection. Pading Jim, yung telephony. Dali lang. Hello? Go ahead, Pading. Maray na agad tabi, pwede. Nagluwas muna ako para may interest digdi sa barang social hall kan binabatan sa pangan kan digdi sa may munisipyo. Sa ongoing sa ngunyan an eleksyon sa pagka-vice president sa liga kan asosasyon kan mga barangay captains digdi sa banaan kan ginobatan. Tawan takidit na backgrounder kung natatanag kay gwak eleksyon an liga vice president digdi sa ginobatan kan mga punong barangays. Dahil so incumbent na ABC Federation President si
Jose Padilla. Nagadan ini pada tabi. Pagkatapos na magadan, party control on succession, nagsalida sa Vice President niya, suminakat ining si Kapitan Remedios Marcan Mayon Unit. Yun. Natural bakante kan ang pwesto niya magka Vice President and ngunyan ipinagset na eleksyon sa Liga Vice President kan ABC. Naglalaban tabi 1-on-1 Charlie Maravillas kan Barangay Binugsakan and Occidental Lijay di ko para makuan kung anong barangay ini basta nasa southern part ini 1-on-1 ini Maravillas versus Occidental. Yan. Ongoing mo yan tabi pa di an Burutuhan and maraman niya ito ini 44 mga barangay an kumpuesto kan ginubatan presumably kompleto ang mga kapitan taday man kita nakakawilo na makalaog dumanta nakasumda dahil man pwede kita mag-intervenero kaya magkuha ki data ko na habang ongoing pa ang eleksyon sa Liga kan ABC Vice President digdi sa Banwaan kan Ginubatan. Abangan na lang niya ito tabi taon kung ano ang resulta kan eleksyon man na na pinagigibungo niyan sa Social Hall kan Ginubatan Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpareng Jim. Mga developments man dyan sa Ginubatan. Tabi, no? Yan po, ang tabayanan ang iba pang detalyes kay itong so plus niya to na development kan mga pangyari po dyan sa Daraga. Pulos ini mga kandidato sa pagkagawad, dua, and saro sa pagka-BCL kaliduman sa Dunsol kan Sorsogon. Makusog kita dyan, nagsignal ta sa Dunsol Sorsogon. Good morning sa indo sa mga taga Dunsol Sorsogon. Antabayanan po ang mga developments kayan as it progresses, susugman duman sa investigasyon na ipapaluwas kan pulis. Salamat kan sa indo pagantabay sa pangarang kabilog na puwersa naglalaom kami na natawan mi na naman kamunin na impormasyon asin serbisyo sa abot kan sa muyang makakaya. Biyernes ngunyan, Senyor Santo Cristo, viva! Senyor Santo Cristo. Happy weekend po. Amang Diyos ang magbantay. Tulos na masanod. News Manager Mardela. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. May mga sakit dyan na pwedeng maiwasan kung mapapakuna si baby. Protektado siya, may bakuna para dyan. Nay, ngayong 6 months na ako, araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapabreastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto nyo, Nay! Diphtheria, pangontra rin ito sa pertussis at pulmonya. May OPV at IPV pa. Ang